Hmingliana hi khawiah nge a awm? Kal bo daih tawh rek a ni hi maw, thleng sil tur a tam nen, ti tur a tam nen. Hmingliana! Khawiah nge i awm? Kal rawh. Enge? Khawiah nge i kal reng a? Khata, enge? Enge ti tur nen, va sil rawh. Thleng saw. Kal vat rawh. Ti tur a tam. Thleng sil tur nen. Ti tur hi i hre lo a ni hi. Kal rawh, va sil rawh. Enge i la ṭhung mung reng a? Kal rawh. Ti tur hi i hre tlem lutuk. Ehe. Enge ti ṭhianpa? Hei, thleng ka sil a nih hi. Ehe. Mani khan nupui ṭhuoi maw, kan ṭhuoi maw te, tinge nangma hian thleng i sil leh tak mai? Hei ha. Enge kan sawi tawh dawn? Hei, nupui ṭhuoi mah ila kan ti ngai a nih hi. Nupui ngam lo lutuk hi chu a buaithlak a ni e, nang hi zawng. Nupui ngam lo thu pawh ni lo. Hei, nupui ka hruai a, mahse, insung pa ni mah ila ti a ngai alawm. Hei hi hmeichhia nupui nia, han vau pawh hi thil rem a ni lo a. Heti hi chuanin nupui nei pawh min ti hlau vek dawn lo maw le, engtin nge ti hian nupui kan neih ngam ve ang le? Hei. Nupui tur hi zawn fimkhur a ngai nih hi. A ni lo. Fimkhur a ngai, mahse, hei, in khat pa ni mah sela, Pathian chhungkuo indin tur chuan engkim tih a ngai a. Chuvang chuan hei. Kei chu maw, ka sil ngai lo reng reng ti khan ka ei a, ka ei kham a, ka kut ka sil a, thleng ka thawhsan a. Chutiang chu hei kan inhlau hle mai. Ngawi rawh. I tih dan chu dik lo a nih chu. Enge dik lo? Hmeichhia te chu an tih tur reng alawm, thleng sil tih vel te chu, eirawng bawl tih vel te chu. Hmeichhe tih tur, mipa tih tur. Hetianga kan thlir thlang chuan e, chhungkuo ṭha kan indin thei lo ang. Thil sawi chu dik chu dik ve hle mai, mahse, kei chu ka zah zawng tak a ni. Khati kha chuanin mipa tam takin an nuihsan mai ang che. Nuihsan mahse, hei, chhungkuo ṭha kan indin theina ni chuan engkim tih hi inhuam a ngai alawm. Engkim tih kan inhuam lo chuan e, chhungkuo ṭha kan indin thei lo ang. Hei. A ni le, in nu chu khawiah nge awm reng reng a tunah? Ina awm. Sil zo tawh kha. Sil zo rawh. Lut ila kawt lai leng ang. Ka nun i hman ang em? Hman lo ang. A van buaithlak thin tak. Khawlai leng min phal lo ang kan nun. Kawtlai leng ila ka tia, ka rawn sawm dawn che ka tia, mahse hei thleng i lo sil leh si. A ni le, thleng i sil zo enge i la tih dawn a? Ka hre lo, enge tih tur a awm ang ka hre bik lo. Nupui le inhnuoia le leng ti te chu a. Tlangval leh nupui nei tawh hi chu kan inmil thei tak tak dawn lo nih hi tiraw? Ni e, hei tih tur ka ngah khawp mai, kan inchhuang hi. Engtin nge kan inthual dawn, engtin nge inthurualna hi kan keng kaw ang a. Chu pawh chu tih tur ka ngah lutuk tuna chuan. Hetianga awm reng te hi chu thil hau tak a ni dawn a. Chuvang chuan ti tur ka ngah lutuk hei. Pathian hnena pawh dil ngai a. Mipa te chu Bible-in, Bible a sawi a. Hmeichhe lu chu mipa a ni a, ti a. Mahse, hmeichhe lu mipa a ni a, mipa khan lu kan nei ve tho a. Kan lu nei hi kan hrilh. Hmeichhe lu chu mipa a nia. Hmeichhe lu ni chuan hmeichhia te chu mipa thuhnuaia an awm tur alawm. Nang a letling thawk i ni awm a. Khatiang kha thil kalphung pawh ni vak nang. Ni e, mihring a chu a ni e, mahse hei, hmeichhe lu chu pasal a ni ti a. Mahse, pasal lu pawh a awm a. Bible-a khan a ziak a. Hmeichhe lu chu mipa a ni ti a. Mipa lu chu Krista a ni a ti leh a. Chhungkaw ṭha kan indin thei nan a ni chuan Bible thu pawh kan zawm a ngai a. Hmeichhe ni vanga hau vak vak pawh kha ti chi ni lo a. Hmeichhe pawh awm nem an nia. Hei hla chhe thei an ni bawk a. Chuvang chuan Bible-a ziak mahse, hmeichhe lu chu pasal a ni tih pawh an ziak mahse, hei kan lu a awm a, Krista a ni a. Kan lu hi hrechiang a ngai a. Hrechiang lo te tan chuan insung an indin thei lo ang. E khai. Mipa i ni lo em mai, mipa i tling lo lutuk. Ka kalsan phawt ang che, nakinah a rem leh ka ro kal leh ang. Aw. Tling tling lo thu ni lo. Hei, kan nupuia thu ka awi phawt ang a, a hnuah ka thu awi ve ang chu mawle. Ka hre lo le, chu pawh chu thil ni thei tho chu ni tho. Pathian hnena ka dil ang a. Chuan kan nu pawh a ṭhat mai ang. A ni leh ka kalsan phawt ang che. A ni leh aw.